Mae rhywogaethau estron yn rhywogaethau sydd i'w cael y tu allan i'w hardal naturiol. Mae llawer yn achosi fawr ddim newid neu ddim o gwbl, ond gall rhai effeithio ar y rhywogaethau brodorol ac achosi effeithiau ar wahanol fathau o seilwaidd, ac mae'r rhain yn cael eu galw'n rhywogaethau estron goresgynnol. Mae rhywogaethau estron goresgynnol yn gallu bod yn dipyn o broblem. Gallen nhw fod yn broblem i'r amgylchedd o ran yr ecoleg, a gallen nhw fod yn broblem yn economaidd. Gallai rhywogaethau goresgynnol achosi difrod i gymunedau biolegol. Gallen nhw fygu organebau eraill. Gallen nhw achosi problemau gyda'r rhywogaethau brodorol, lle nad ydyn nhw'n gallu atgenhedlu neu setlo'n iawn, oherwydd presenoldeb y rhywogaethau estron hyn. Felly, yn y pen draw, y risg yw bod y rhywogaethau estron yn dechrau mynd yn drech na'r lleill yn y cynefin yr ecosystem. Felly, yn y diwedd, mae'n agosied o ran bioamrywiaeth o ganlyniad i hyn. Yn yr amgylchedd morol, mae yna un rhywogaeth yn arbennig sydd wedi cael effaith ar lawer o wahanol rhanbarthau, sef y llew bysgodyn. Mae'r llew bysgodyn yn brodorol i gefnfor India ar môr Tawel, a chafodd ei weld am y tro cyntaf oddi ar arfordir Florida, ac mae'n ymledu drwy rannau mawr o'r riffiau mewn cyfnod byr iawn. Wrth i'r niferoedd gynyddu, mae faint maen nhw'n bwyd a hefyd yn cynyddu. Felly mae hyn yn cael effaith mawr ar y pysgod feidd yn ogystal â iechyd llawer o'r riffiau. Un enghraifft o rhywogaeth estron o resgynnol a geir yng Nghymru yw'r cimwch Americanaidd. Mae'r cimwchiaid hyn yn frodorol i Ogledd America a Chanada, ac er ei bod yn anghyffredin yn y Deyrnas Unedig, mae yna unigolion wedi dal yng Nghymru. Yn nhw wedi cael eu mewnforio yn fyw i'r Deyrnas Unedig ers diwedd y 50au i'w bwyta, ac mae'n debyg bod rhai wedi dianc o'u tanciau neu wedi cael eu rhyddhau i'r gwyllt gan aelodau o'r cyhoedd. Mae cymychiaid Americanaidd yn fwy ac fel arfer yn fwy ymysodol na cymychiaid Ewropeaidd brodorol. Maen nhw'n cystadlu ar cymychiaid brodorol am le a bwyd, ac maen nhw'n ffrwythlon iawn. Yr hyn sy'n peri mwy o bryder yw y gallant ryngfridio a chario nifer o afiechydon a allai drosglwyddo i'n cymychiaid brodorol a chramenogion eraill. Pe bai'r clyfydau hyn yn ymledu i'n dyfroedd, gallen nhw gael effaith difrifol ar bysgod feidd lleol. Yn anffodus, nid y cimwch Americanaidd i'r unig enghraifft o rhywogaeth estron o resgynnol yn ein dyfroedd. Yng Nghymru, mae gennym nifer o wahanol rhywogaethau estron, ac mae rhai o'r rhain wedi mynd yn rhywogaethau goresgynnol. Ymhlith y rhai amlwg y gallwch chi gweld ar lan y môr, mae wystrys y môr Tawel, a gafodd eu cyflwyno'n reiddiol a ddibenion ddyframaeth, ond gallen nhw fagu ac yna maen nhw'n ymledu, heb reolaeth mewn rhai ardaloedd. Dedig ar ddyframaeth o fath arall, mae rhai anifeiliaid wedi eu cyflwyno trwy ddamwain, fel yr ewin mochyn, sydd eto wedi ffurfio cytrefi eithaf trwchus, yn enwedig yn aberdau gleddau yn e Cymru, a gallu rhain fygyr bywyd gwyllt lleol trwy gynhyrchu mwd a thyfu dros anifeiliaid eraill. Gallu rhywogaethau estron goresgynnol achosi dirywiad ymhlith rhai rhywogaethau eraill. Er enghraifft, mae gennym y bysgotfa cregin gleision yma yng Nghymru, ac mae'n eithaf agored i gael ei mygu gan yr ewin mochyn, neu'r chwistrell fo'r garped, a fyddai'n amharu'n llwyr ar y bysgodfeidd hynny, gan olygu na fyddent yn bysgodfeidd hyfwy mwyach. Mae rhai o'r rhywogaethau estron goresgynnol yn organebau sy'n halogi, sydd i'w ddisgwyl mewn gwirionedd. Yn eithaf aml, eu llwybr i ddod i mewn i'r wlad yw glynu at gychod, ar offer dyframaeth er enghraifft, a gallen nhw achosi cryn draffaeth ar y gorau, ac ar y gwythaf, maen nhw'n broblem ddryd oherwydd y gost o cael gwared arnyn nhw, neu gost tanwydd gan nad yw'r cychod hynny'n symud trwy'r dŵr yn effeithlon iawn. Unwaith y bydd y rhywogaethau estron goresgynnol hyn wedi cyrraedd trwy ba bynnag lwybr ac wedi setlo a sefydlu, byddan nhw wedyn yn magu ac yn ehangu eu hardal cyn bellad ag y gallen nhw lle mae'r cynefin yn addas.